Bon, Janou était vraiment, quand elle disait place aux poètes, elle a donné la place aux poètes, non seulement du Québec, mais aussi les nouveaux arrivés, comme moi, mes amis latino-américains, chiliens, mexicains, avec lesquels je lisais à l'époque. Je me rappelle, non, elle m'a téléphoné une fois par année, et dans cette voix incroyable qu'elle avait, Hugo, j'ai une petite place en février pour toi et tes chums latinos. Ça va? Oui, Jano, ça va très bien, merci beaucoup. Donc, dans un numéro de la revue de traduction littéraire Ellipse, une fois, on a laissé, c'était le dernier numéro qui a été publié quand c'était avec l'Université de Sherbrooke, et puis on a laissé au traducteur qui avait travaillé avec la revue le choix d'un poète à traduire et à mettre dans l'anthologie. Et j'ai dit que je voulais inclure un poème de Janou Saint-Denis, Beau fleuve. Et on m'a dit, ah mais elle n'apparaît pas en beaucoup d'anthologies. Et j'ai dit, elle devrait. Donc, on m'a demandé d'écrire une note sur sa vie et son œuvre que j'ai inclus dans la revue. Donc, la première strophe de Beau fleuve avec ma traduction. Beau fleuve, tu es vif et doux, fleuve absent de ma vie. Chaque matin, je t'en vante en tirant les rideaux. Je sais que le temps n'est pas si loin quand mes pieds traînaient au-dessus de ton bassin, chatouillés par tes mouvements lubriques, et ma main attentive fouillait ton éternité. Beautiful river, you're living and running, river absent now from my view. Every morning I invent you, pulling back the curtains. I know it's not so long since my feet trailed along the edge of your channel, tickled by your voluptuous movements, and my attentive hand searched your eternity. Merci, Janou, aussi pour les amitiés que tu nous as laissées. J'ai un poème. C'est un poème qui, c'est la première fois que je le lis en français, et j'aimerais remercier Nathalie Boisvert pour ses conseils sur la version française. Vague de rêves, englouti, enveloppé sur le lit d'été, déferle vers le sud, sur la côte nocturne, le vent qui fait légèrement trembler les persiennes au-delà des étoiles murmurantes. Nageant à travers l'eau sombre, sombre. La brasse grenouille, la brasse sous l'eau. Et puis, vers le haut, toujours le haut, l'air lumière filtré, tamisé, la nage indienne, battement de jambes, crawl. À travers la houle douce de l'eau lisse, vers l'île au large, que j'avais vu tellement souvent vers le nord, visiter aux jeunes jours, arrosé de soleil, avec des amis, des cousins, en bateau à rame. Mais maintenant, en nageant, l'eau éclabousse les yeux, la lumière oscillante réfractée par les gouttes de sel, le plus loin que je n'ai jamais nagé, en quittant la baie, ces eaux tranquilles, par la marée qui descend, passe par l'entrée de l'anse où quelqu'un appelle. Quelqu'un, qui c'est qui appelle? Une voix que je connais. Qui appelle-t-elle? La femme maintenant au passé,
des dernières roches, bien qu'il n'y ait personne qui s'étende vers moi à travers l'air et les années. Est-ce que c'était autrefois? Je plonge encore, comme une grenouille, plus profondément dans les formes indistinctes, ondulantes du varech avec les têtes de cosse, que je les sens frôler contre mes bras jambes. Non, ils ne m'enveloppent pas, comme je craignais quand j'étais enfant. Je me déplace à travers eux, comme n'importe quel poisson. Oui, mais peut-être que je peux sentir leurs mains. C'est le temps de remonter vers l'air, de retourner à la surface cristalline, respirer profondément en flottant et puis retourner plonger plus loin, plus bas, les visages de goémons vacillants, m'appelant encore par mon nom. Pourquoi nous avoir jetés ici? Plus bas, le plus bas que je puisse aller et encore pouvoir remonter. Pourquoi est-ce que tu nous as abandonnés? Nous qui souffrions en bas, délestés, nos jambes et mains enchaînées, ô mère des sargasses. Écoute, écoute-nous. Les longues lamentations marines. Pourquoi nous avoir fait cela? De l'air, encore l'air, ascendant les laminaires glissants de mes jambes. Respire. Nage sur le dos calmement, les collines à ma gauche me montrant l'île, la pointe du Havre que j'ai dépassée. Le vent se lève, les vagues de l'océan maintenant. L'eau salée séchant sur mon visage et le soleil au-dessus, à travers du film d'eau qui me couvre les yeux. Le soleil et l'insecte aquatique, comme la cigale d'eau plate ovale qui faisait le dos crawl, que j'ai trouvé avec ma sœur cisaillant les profondeurs en biais. L'eau bleue foncée maintenant, simplement existant, flottant sur le liquide au-dessus du soleil-air. Les crinoïdes loin derrière, leurs tiges fossiles devenues des pierres chanceuses. Mes tentacules de méduse me propulsent en avant, vers l'île de Roche-Sable, où la vie ambulante ne vit pas encore, bien avant les jambes et pieds et les poissons aux poumons, sautiller dans la boue. Mes couvertes de plantes résistantes, devenues luxuriantes en été. Rien d'ici n'a besoin de moi, bien que moi, j'ai besoin de tout ce qui m'entoure. Les tentacules des méduses humaines piquent et flétrissent tout ce qu'ils touchent. Une bête mortelle qui traverse les mers et qui atterrit dans un jardin vierge avec des bras acides qui pompent les neurotoxines dans d'autres formes de vie. Fatigué, mes lames de pierre percées m'a survolé. Le soleil est trop chaud. Je me tourne visage vers l'eau. Par une brasse papillon sereine, les vagues se calment à mesure que l'île s'approche. Elle me pousse en avant à la dérive, parce qu'il faut que j'ai la force suffisante pour retourner. Les anciennes pilotis du vieux quai du phare s'élèvent luisant avec les têtes d'algues du fond de la mer, couverts de vases visqueuses, aussi glissants que les anguilles qui vivent entre les roches un jour déversées pour consolider la structure. Effondrés et emportés il y a tellement longtemps, où les poissons vivent insouciants sous l'œil de pierre aveugle du phare, au gardien parti, il y a un siècle maintenant, vers une petite plage flanquée par des rochers, d'une île broussailleuse, pierreuse, mes pieds touchent le sable, et j'arrive à la terre. Je suis ici maintenant, seul parmi les vagues soleil, respirant profondément, tellement poumon profond après les branchies, le premier poisson à marcher sur terre.
Je m'étire en relaxant sur le sable réchauffé aussi longtemps que je veux pour attendre que la marée descende et coule vers la côte encore avant de refaire le voyage, si je peux. J'ai soif, vraiment soif, probablement avalé trop d'eau salée. Est-ce qu'ils savent que je suis parti? Est-ce que j'ai mentionné que je m'en allais? Cette voix qui m'appelait à retourner à ces gens, attendant encore, attendant toujours, regardant vers la mer de la Pointe de l'Anse tellement loin maintenant. Je suis épuisé, mais je devrais commencer bientôt, maintenant que la marée a tourné, avant que le vent de terre se lève et que le soleil ne commence à se coucher. Peut-être que je pourrais fermer les yeux juste un peu, tranquillement. Je ne dormirai pas, je ne peux pas perdre la marée, juste quelques secondes, juste. Le nageur des rêves hésite, remontant sans fin vers l'air, sur son lit de noirceur, avec les étoiles qui tournent, tout bruyant sur l'eau. Merci.